Сәлем алейкум, балачықлар. Бүгін анам көстерек назымды құру хабеп пішірмек. Лауыры, қызым. Хабеп пішірмек үшін бізге не керек, қызым? Джезве, өле, қызым? Джезве, хабеп. Джезвенің да әр түрлі бойлар олы. Біз ең күшік бой алдық, чүнкі біз бір адамлы хабеп пішірмек. Демек ке, бір филжан су азырладық, өле, қызым? Бір филжан суын қоямыз джезвенің ішіне. Джезвенің ішіне. Екі мұсафырны сізде олса, екі адамлы хаве пішірсеніз, демек екі филжан қойжаңыз, өле қызым? Он мұсафыр олса, он. Әбеті, дан бүйікше джезвесіні алып, дан балабанжасыні алып, қойжаңыз он филжан су. Шыны бесіну? Атешке. Қойду қатешке, өле қызым? Дұр қызым, мен қойайым, екі болмасын. Бұл бізде бір адамығы джезве. Енді біз джезве ұжаға қойдық, енді? Беклейік. Беклейміз. Джезвенің ішіндегі су қайнаған жа, өле қызым? Ем. Су қайнаған сон, біз хавесіне қойыжамыз. Ем. Көпірчүгінің башынан алыжамыз, сон? Көпірчүгінің? Көпірчүгінің мен алырым, сен етшемесіндан, өле қызым? Яш. Шынде хавеміз қайнасын, сұйу қайнасын, сон хавесіні. Біз Қырым татар хавесіні епамыз. Сон біз сізе өгіреттеріміздан башқа түрлі хавелер епмі. Шынде бұ Қырым татар хавесі. Қырым татар хавесіні пішіргенде, хавесі ән сонында қойыла. Башында дегіл. Башында ошынде ені бір мода олды. Біз Қырым татарлар ән сонында хавесіні қоямыз. Қаяқ сұйымыз біздің да қайнамай. Беклейміз, өле қызым? Е. Сұйы қайнаған үнде назы біші сөйлемексе, сөйлеп. Балачықлар, әсіз білесіңіз? Әпсі бақша түрлі ічелер хаве. Бірсі доу дұрманен, бірсі бибернен, бірсі тузнен. Дұғыру. Араплар қара бибер меселі қошаларын ішіне, өле қызым? Түркілер меселі олар хаве пішіргенде башына қоялар, башындан қоялар шекерні ве хавесіні ән башына қоялар. Бізде Қырым татарларда хавесі ән сонында қойыла. Бізде өле. Ама біздің Қырым татарларын фархыне бізде ханымлар хаймақлы хаве іше. Өле хаймақлы хаве іштігіні мен да бір ерде көрмедім. Біз хаймақлы сұту қайнатамыз. Бірді қажақ үшін біздің джезвеміз қайнады. Енді назлы мен өзім қойыжам, қызым. Хаве мен чүнкі құрқайым, атеш ұза, қызым. Шынде джезве қайнады, джезве кенаралайық. Мен қойайым, қызым, чүнкі мен... Мен де істейім. Ве джезвенің ішіне бір қашық хаве қойайық. Хаве қойайық, ве қарыштырайық. Бірді қа, қызым. Қарыштырдық. Енді... Балачықлар. Енді, қызым, бірді қаджық. Біз оның үш кере қабардығына көрежеміз. Қабармая башылағанда... Көтерілмей башылағанда... Біз оны алыймыз ұжақтан. Беулі үш кере епіжеміз. Екі... Үш. Енді хавеміз азыр. Бірді қаджық, қызым, мен... Енді біз филжаны яқынжа қоямыз. Ой, мен тәкер. Қызым, сен тәкерсін, баштан көпірігіні мен алайын. Чүнке мен құрқайым, осы жақ. Мұны көпірігіні алыймыз қашықнен. Ве филжаны қоямыз. Осы онда керек олмақ. Енді ал, явашықтың сапысы жақ дегіл, қызым бақайым дұр. Еді, қалбасы жақ дегіл, бақ қызым осын. Балачықлар. Сіз білесіз, абу сапы олы сыжақ олмақ. Өйбет, олы сыжақ олмақ, чүнке ол демірден. Хавея керек тез қоймақ, қызым, чүнке сыжақ мен қойайым өрсе. Чүн мен сына дедім, мен қойайым, қызым. Мен білмес адам. Весуын бөлі хавесіні ұстынден қояйық. Қоямыз. Хавеміз бізім енді азыр. Ама... Бірасын керлердік, тікіранчик тоқты қызым. Мечетіне қоям. Бізде Қырым татарларда, ханымлар үшін,
Хавены начне хазам бурдахача. Мне на выходе. Махозен. Бурхаша хаймах ичне хуялар. Ля хазам. Бурхаша ичне хаймах хуялар. Я вообще ваш хаш тримуля. Олду хойду начне хашича. Олду. Бурхаша джих ете. Мы на бойле бизде хави олду. Ля хазам. Инда фиета усусизе. Бекенсеніз, бізе языңыз. Хаве мұс азыр. Біз яптық хрым татар хаймақлы хаве. Бұйырыңыз хавеге. Келіңіз бізге, языңыз бізге. Мисс Карачуль. Мисс Карачуль, сағу.